¿Despejado? Sí, todo bien. Oye, novato, ¿estás ahí? Responde, es una orden. Déjalo, aunque no esté muerto, estará perdido en esa niebla. Las transmisiones no la atraviesan. ¿Dejarlo? ¿Y si estuvieras ahí? Solo digo que yo sigo vivo. ¿De qué diablos estás hecho, Romeo? Bienvenidos a bordo. Primera parada donde sea. ¡Banshee a tus 6! ¡Al suelo! ¡Perdemos el control! ¡Cuidado! ¡Ah! ¡Nicky Dot! ¡Informen! Vivos o muertos, los sacaremos de ahí. ¿Entendieron? Haz ruido. Yo te cubro. Volvamos dentro, hay que buscar el Pelican. ¿Y qué hacemos con los Covenant que esquivamos al subir? Pues vamos a matarlos. Gracias por escoger un edificio tan alto. Con lo que me gusta subir escaleras. ¿No te cansas nunca de quejarte, Romeo? ¿No te cansas nunca de fastidiarme? Entendido. No nos han visto. Escoge un blanco y elimínalo. ¡Ya está! ¡Dispara y largo! ¡Romeo! ¡Hay un Phantom aterrizando! ¡Vamos, Romeo! ¡Atraviesa esas puertas! ¡En la cabeza! Quizá deberíamos esperar. ¡Bueno! ¡Está aquí! ¡Ja! ¡Lo tengo! ¿Todo bien? ¡Esto es Esparta! ¡Atrápala! ¡Plomo! Último. ¿Verdad? ¿Aguantamos? ¡Aquí está! ¡Ya voy! ¡Cuidado! ¡Chacas con carabinas! Romeo, hay que liquidar a esos jackals.
un montón de nenitas. ¿Se acabó? A veces es demasiado fácil. No se muevan, Dodge. Vamos para allá. Recoge munición. Estos tipos ya no la necesitarán. Tirador, arriba. ¿Vienen más? ¡Romeo, a trabajar! ¡En la cabeza! ¡Francotirador! ¡No dejen que esa maldita... ¡Luz con cohetes! ¡Que no se pongan detrás! ¡Recargo! ¡Lo maté! Ahí estás, asqueroso hijo de puta. Al parecer todo está en calma. ¡Recargando! ¡Avancemos! ¡Hay que llegar hasta los demás! ¡Es historia! ¡Que se vaya! ¡Refuerzos!
Creo que se acabó. ¡Hora de levantarse! ¡Vamos! Buena pelea. Sargento, con una grúa haremos un puente hasta nuestra posición. Afirmativo. Ya casi estamos ahí. ¡Genial! Recargo. ¿Creían que era un simulacro? ¡Más problemas! ¿He hecho una mano con eso? ¡Cuidado! El francotirador ya no dará problemas. ¿Eso es el puente? Debe ser una broma. ¿Te dan miedo las alturas? ¡En marcha! ¡Vamos, Romeo! ¡Sígueme! ¡Banshees! ¡Salgamos de esta cosa, pero ya! ¿Cuál es la situación? ¡Maldita sea! Perdimos la nave y el piloto. El resto estamos bien. Pero por poco tiempo. ¡Phantoms! ¿Por qué no me sorprende? ¡Nunca correte, Romeo! ¡Y ahorra munición! ¡Esto se va a poner feo! ¡Banco por la izquierda! ¡Pronto dejará oportunidad! Voy a arrancarme los brazos. Voy a tocar los bombones con tu cabeza. Todo está arreglado. ¡Vas a caer! ¡Se va!
¡Quítenme esto de encima! ¿Qué tal? Nada bien. Te sacaremos de aquí. Por aire no. ¿Todo bien? Hay otra forma. ¿Te encuentras bien? Genial. Estoy tirada en el lado que no debo del puente, en plena invasión alienígena, y acabo de encabronar a la única persona dispuesta a ayudarme. Estúpida. Justo lo que pensé. ¡Papá! Sadie, gracias a Dios. Virgil no conseguía localizarte. Sí, agradéceselo a Kinsler. ¿Kinsler, el inspector? ¿Qué quieres decir? Prefiero no hablar. ¡Oh, Dios mío! ¿Qué pasa, Sadie? El tipo más grande que he visto. ¿Dónde estás? En el mercado del casco antiguo. Un carnicero está regalando su comida. Qué pena que no evite que el Covenant arrase la ciudad. No arrasarán la ciudad. ¡Aguanta! Estoy en contacto con un oficial de la ONI. Cree que estos Covenant solo son una fuerza de reconocimiento. Yo creo que están buscando lo mismo que encontró Virgil en su estudio sísmico. Papá, te volveré a llamar. ¡Muévete, imbécil! ¡Y quita esa mesa del camino! Calma, amigo. Deja de tocar el claxon. Y cómete un kebab. Por última vez, mueve tu apestoso culo o te... ¡Ey!
¡Quítate de mi auto! Amigo mío, soy un hombre de 360 kilos, con un enorme cuchillo de carnicero que mata animales a diario y los corta en pedazos. ¿De verdad quieres que seamos enemigos? ¿No preferirías comerte un buen kebab? ¡Por última vez, imbécil! ¡Sal del camino! ¡Atravesaste el cofre con un cuchillo! Ah, mil perdones. ¿Pero era eso o te rompía el parabrisas, te sacaba rastras y hacía kebabs contigo? ¿Qué? ¡No! ¡No, no! ¡Espera! Entonces, por favor, deja de tocar el claxon. Asusta a los niños. Lo siento, papá. Sucedieron algunas cosas por aquí. ¿Qué decías? Sadie, Nueva Mombasa es el único lugar de la Tierra que ataca el Covenant. ¿Qué? ¿Por qué? El estudio de Virgil detectó una actividad sísmica muy extraña a lo largo del Grand Rift. ¿Quieres kebab, jovencita? ¿De pollo, cordero o ternera? Uno gratis para cada refugiado. No soy una refugiada. Yo voy allí. ¿Cruzando el puente? ¿Donde aterrizaron los alienígenas? Toma 2 kebabs. Sadie, aléjate del centro de la ciudad. No quiero que te acerques a la zona de seguridad. Lo siento, papá. Tengo que irme. Te volveré a llamar. Sadie. Venid, amigos, no os cortéis. Comida gratis para el viaje. Gracias. Asante sana. Bueno, jovencita, si piensas ir a la zona de guerra, debes comer. ¿Cordero al curry? ¿Pollo asado? Todo parece delicioso, pero no tengo hambre. Querida, el fin del mundo no es algo que se deba enfrentar con el estómago vacío. Escucha, lo que estás haciendo, alimentar a toda esta gente hambrienta, es algo muy noble. Pero no puedes quedarte aquí. La lucha se extenderá, cruzando el charco hasta el casco antiguo. ¿Te importaría ir con el bienatero? A este cordero le iría perfecto un Ida Sirá del 23. Comprendo que eres demasiado pesado para llegar lejos caminando, pero hay otras opciones. ¿Acaso piensas llevarme tú? Virgil, ¿me oyes? Necesito que desvíes un vehículo municipal, una carretilla elevadora o quizás un Oliphant. ¿Un camión de basura? Me siento ofendido. Si te quedas aquí, morirás. Tienes que ir a la estación del tren o a los muelles, están mucho más cerca. Mírame. Nadie me hará sitio en un barco, autobús o tren. Ocuparía 5 plazas. No valgo 5 personas. No puedes rendirte. Tirar tu vida. ¿Y qué hay de la tuya? Pareces empeñada en ir al lugar en el que lo más probable es que mueras. Voy a buscar a mi padre. Me necesita, como todos tus clientes te necesitan. Ok, jovencita. Me convenciste. Yo también me iré de Mombasa. Muy bien. En cuanto lo hagas tú. ¡No! Primero pon a salvo a tu padre. Y luego ven a rescatarme. Mi princesa guerrera. Montada en su indomable carretilla elevadora. Trato hecho, pero no te rindas. ¿Y si me quedo sin esperanza? Aún me quedarán kebabs. Perdón. ¡Au! Lo siento. Volveré pronto. ¡Claro que sí! Vas en dirección contraria. ¡Pollo, cordero, ternera! ¡Déjame pasar, por favor! Atención, calle de sentido único. Déjalo ya, Virgil. Aviso, cambio de sentido prohibido. Encontraré a mi papá. Y volveré. No estoy llorando. Claro que no.
¿Qué tal? Nada bien. Te sacaremos de aquí.